Bonjour bei Miersch TV a mir fänken eis Emissioun haut mol ganz sportlech un. Zanter gutt zwou Wochen ass d'Futtballchampionnat an der Éierepromotioun rëm am gaangen an den FC Marisca Miersch spillt zanter dëser Saison rëm an der zweethéchster Divisioun zu Lëtzebuerg. Wéi sou villes déi lescht Méint, war awer och am Futtball alles anescht an d'Championnat, dat ass den 12 Mäerz ënnerbrach an am Mee dunn ganz ofgebrach ginn. Deen Ament war Miersch souveräne Leader an der éischter Divisioun mat engem Virsprong vun ëmmerhin 8 Punkten. Den Opstig, deen d'Futtballfederatioun kuerz drop decidéiert huet, dee war also méi wéi verdingt. Et war awer eng Saison, déi sécher an d'Geschicht ageet an den Opstig, dee konnt mol net richteg gefeiert ginn. Mir waren dofir kuerz virum Optakt vun der neier Saison op ee vun de Preparatiounsmatcher, an zwar op den Derby géint Lëntgen. On est à deux semaines et demie du championnat. Il faut effectivement maintenant, ça commence à devenir pour se combattre pour les places. Alors on joue aujourd'hui Linchen, tout le monde, au moins ceux qui sont déjà un certain moment ici, savent ce que ça veut dire. Linchen, c'est toujours un derby. Il n'y a pas de match amical contre Linchen. Et je vous dis clairement, il faut le prendre au sérieux. Also fir mech perséinlech war et natierlech eng ganz flott Geschicht, fir direkt eng Kéier am éischte Joer als President mat der éischter Ekipp direkt an d'Éierepromotioun ze steigen, war fir mech natierlech eng flott Geschicht. Jo, mir si verdéngt si mer gestigen. Wann ech déi Jonge kucken, wat fir eng Bommesaison dass déi gespillt hunn. Mir haten, eet d'Saison ofgebrach ass, hate mer 15 Championnatsmatcher hannerteneen net verluer. Mir hate vu 45 méigleche Punkten hate mer der 39 kritt. Mir haten de beschte Stuerm, déi beschten Ofwehr. An jo, de Fussball lieft vun den Emotiounen. Emotioune ware beim Steigen natierlech keng dran. Ech mengen, mir konnten net nom Match net feieren. Mir konnten, et ass einfach ofgebrach ginn a mir hunn eis net méi gesinn. An et, jo, et war, et war, et ware keng Emotiounen do, nee. Do ware mir alleguerten e bëssen enttäuscht. Ech mengen, all deenen Ekippen, déi elo gestiegen sinn, ass et esou gaangen, dass een dat net ka feieren. An nofeieren, dat geet och net. Esouguer wann een elo kéint, ass et ni méi dat selwecht. Et ass schued fir d'Jongen. Ech menge grad, wann een esou en Challenge gemaach huet an esou en Exploit gemaach huet, dat war en Exploit, wann ee kuckt wou mer hierkommen, dat net kënnen ze feieren, dat ass ganz speziell. Mee ech mengen, dat geet ville Leit am Moment a Corona-Zäiten esou an domat musse mer liewen. Hei zu Miersch am Veräin oder hei zu Miersch soll een net vergiessen, dass mer ronn viru 14 Deeg, 14 Méint stounge mer mat engem Been an der zweeter Divisioun. Do huet den Hunnewalds Paul huet eis dann als Trainer dann iwwerholl an der Réckronn an en huet et fäerdeg bruecht Motivatioun do dran ze bréngen an an do ass da ganz akribesch geschafft ginn, bis mer dann eben dohinner komm sinn, dass mer déi 15 Matcher hannerneén gewonnen hunn. Et huet relativ séier geklappt, et huet och misse relativ séier klappen. Mir haten e relativ gudden Depart, dass mer direkt gewonnen hunn. Du hu mer e Match verluer an do war e bëssen schonn, do ware mer Drëttleschten. Hunn awer dunn déi lescht Matcher d'Kéier kritt, wou mer 4 Matcher gewonnen hunn vu 5. Leschte Spilldag eis gerett an dunn dono koum eng relativ Eegendynamik koum dunn zustanen, well mer och bei ville Leit am Fong als Ofstigskandidat gehandelt gi sinn d'lescht Saison. Mir hunn och e puer Stammspiller verluer gehat. Bon, d'Integratioun vun deenen neie Spiller, déi huet relativ direkt geklappt. An bon, do ass dat op eemol esou, et ass ëmmer besser gerullt an ech mengen eng Ekipp déi Erfolleg huet, de Grupp war immens, immens homogen, de Grupp war immens relativ einfach ze geréieren an jo, esou ass dat eben do zustane komm. Wat ebe schued ass, dass eben du Corona koum an dass mer dunn dat net konnten zu Enn spillen, well mir sinn all der Meenung, dass mer bei 8 Punkten Avance no 15 Matcher vläit esouguer nach déi Avance ausgebaut hätten, esou wéi et ausgesinn huet a wéi mer gespillt hunn. Dat ass natierlech elo en Challenge, ne, fir déi, déi al Grupp, well ech soen emol, déi al Ekipp ass zesumme bliwwen, all Stammspiller konnte mer halen. Mir hunn e relativ grousse Kader. Dat ass elo den Challenge, fir datt dat soll fonctionnéieren. Wann et fonctionnéiert, wäerte mer sécherlech deen een oder aneren iwwerraschen. Hunn awer elo scho vill Verletzter an do gesäit een och, wéi séier et ka goen. Mär sinn elo haut an deem Preparatiounsmatch, dee mer hunn, si schonn 11 Leit net dobei, ne? An deels sinn der do 8 Stéck scho verletzt an net nëmmen e klenge Bobo, mee och gréisser Saachen dobäi, soudass ee seet, et gëtt eng laang Saison, 30 Matcher, dass een dann awer och eventuell déi Spiller alleguerte brauch. Dëst Joer war et elo esou, datt mer gestige sinn a well mer, et ass vill vun eis geschwat ginn d'lescht Saison, da si Spiller schonn, déi sech gemellt hunn. Mee et ass awer net, datt mir elo alles huelen, wat sech mellt, ne? Da gëtt scho gekuckt, wéi ech virdru gesot hunn, dat éischt Mol hu mer gekuckt, wat ass de Kader, dee mer haten. Bleiwen d'Spiller all? Déi meescht si bliwwen. An dann hu mer gekuckt, mam Trainer an ech hunn zesumme gekuckt, wat brauche mer. An do si mer och geziilt awer bei verschidde Spiller gaang. An et sinn och, wéi den Trainer virdru gesot huet, do si puer, zwéi, dräi Dieren, déi sinn opgaang, déi mer virdrun net gerechent hunn, wou mer awer net konnten Nee soen. Wou einfach dat war vum Sportlechen an och vum, wou mir e bësse Wäert och drop leeën, dat ass, Vum Charakterlechen muss och e bësse passen. An dat muss ech awer soen, bon, et kann een ni am Viraus soen, et kann een kengem an d'Stier kucken, wéi ee seet, oder hannert d'Stier kucken, mee normalerweis, ech fänken esou lues un awer Mënschekenntnis ze kréien mat esou Spiller, do weess een awer, dat do, dat klappt oder dat do klappt net. Mir hunn. 11 Spiller an am Kader elo de Moment 11 Spiller, dat si Mierscher Jongen. Ech war, ech sinn halt hei och op der an der Mierscher Gemeng opgewuess. Dat war ëmmer mäi Veräin vu Pupil un. An et huet mech ni enzwousch aneschters hi gereizt. Ech hunn ëmmer hei mech ëmmer wuel gefillt. Ech hat, ech war ëmmer mat den Leit gutt, mat deenen ech gespillt hunn, d'Leit och ronderëm. An voilà, an et huet mech wéi gesot ni gereizt fir fortzegoen, wëll ech einfach gutt hei war an och am Moment. Et ass eng super Ekipp déi mer hunn an dowéinst, ech hunn et ni bereit, dass ech de Schrëtt net gemaach hunn. Also ech wunnen hei, ech sinn hei grouss ginn, ech hunn hei meng Jugend gemaach, du war ech eng kuerz Zäit fort, du sinn ech zeréckkomm an elo säit 6 Joer hei. Ech mengen et ass mäin Duerf, ech si grouss ginn an spille gären hei. Ech hunn säit der Jugend am Fong hei zu Miersch gespillt. Ech hu mat 12 ugefaangen mam Fussball an dunn viru 4 Joer hat ech éischt meng Entscheedung geholl an een anere Club ze goen. Du sinn ech zwee Joer bei den FC Wolz gaangen an d'lescht Saison war ech beim Etzella. An dës Saison hunn ech mech entscheet eben zréck op Miersch ze kommen, well ech gesinn hunn, dass se de Schrëtt gepackt hunn, dee mer ëmmer wollte maachen. Schonn alleng, datt ech ëmmer hei zu Miersch gespillt hunn a menger Jugend an da sinn ech op Hesper gewiesselt. A schonn alleng well ech elo op d'Uni wäert goen, op Köln, misst ech einfach d'Entscheedung huelen, fir dann zeréck op Miersch ze kommen, well ech do meng Chancë méi grouss gesinn, fir och weiderhin spillen ze kënnen. An dat war halt net de Fall, wär ech do an der BGL Ligue bliwwen. Natierlech huet ee bëssen de Regret, datt ee seet, jo, d'BGL Ligue ass natierlech e méi héijen Niveau, et hätt een och do gespillt an och seng Leeschtung konnte bréngen. Mee et muss een dann halt kucken, et ass besser an enger Éierepromotioun ze spillen, wéi dono an enger BGL-Ligue net dobäi ze sinn, wéinst der Uni a wéinst der Schoul. An dowéinst bereuen ech dat bis elo nach net. Ech mengen, mir mussen mam Fouss um, mat de Féiss um Buedem bleiwen. Ech mengen, mir, wéi Der virdru gesot hutt, mir ware bal an der zweeter Divisioun. Du si mer just drabliwwen. Ech mengen, dat war e puer Minutte viru Schluss, ware mer nach am Barrage déi Saison virdrun. An dann mécht een esou en Exploit. An elo muss een och soen, elo wäert och emol erëm e Revers kommen. An ech vertrauen och do dem Comité, dass mer d'Rou behalen, wann elo mol eng Phas kënnt, wou mer eng Kéier véier, fënnef Matcher vläit net wannen oder net déi Resultater maachen. Esou Phase wäerte kommen. Kucken allerdéngs, dass déi kleng bleiwen, déi Phasen. An ech hunn et virdru scho gesot, ech menge mir hunn schonn e Kader, fir deen een oder aneren ze iwwerraschen, mee grosso modo ass elo mol de Maintien ass, ass dat, wat wichteg ass. Mir ware jo viru puer Joer ware mir schonn eng Kéier an d'Éierepromotioun opgestigen an dat war eng Saison, déi net esou gutt fir eis sportlech war. Do hate mer och dunn de Problem, dass Jo, mat deene villen Défaiten, déi mer dunn awer haten, war eng bësse méi eng schlecht Stëmmung an d'Ekipp komm an dunn herno si vill Leit fortgelaf a mir hu missen eng ganz nei Ekipp opstellen. Do hate mer immens gelidden déi Saison. Ech sinn awer iwwerzeegt, dass mer dëst Joer eng nach besser Ekipp do hunn, een nach vill méi breede Kader mat nach méi Qualitéit an bon, et hänkt natierlech och villes vun de Resultater of, déi mer elo déi éischt Matcher wäerten hunn. Ech sinn awer iwwerzeegt, dass mer mat där heiter Ekipp, déi mer am Moment hei stoen hunn, dass mer do gutt. gutt wäerten ofschneiden, op alle Fall besser, wéi mer dat viru puer Joer an der Éierepromotioun gemaach hunn. Also ech sinn iwwerzeegt, dass mer et wäerte packen, fir dran ze bleiwen. Natierlech ass eis grouss Ambitioun fir iwwerhaapt dran ze bleiwen, dat heescht d'Liga ze sécheren. An dat musse mer halt déi éischt Matcher elo mol kucken, wéi et weidergeet. A wa mer déi dann erfolgräich beenden, da kënne mer eis aner Ziler nach eng Kéier setzen. Mäi perséinlecht Zil als Spiller an och als Competiteur ass ëmmer dat Héchst ze sichen an dat ass probéiere virbäi ze spillen an eng Chance ze hunn an d'BGL ze kommen. Ech mengen mir als Spiller allgemeng all zesummen wëlle mer dat packen. Dat Wichtegst ass elo wéi Dir ebe sot probéieren dran ze bleiwen, mee ech perséinlech sichen ëmmer méi wäit an dowéinst wëll ech mat Miersch virbäi spillen. Also d'Zil fir dëst Joer ass mol éischtens drableiwen, dat ass mol ech mengen Haaptzil vun der vun der Ekipp an wéi d'lescht Joer wa méi dran ass, dann solle mer gi mer och méi ne. Miersch huet d'Saison iwwregens direkt mat 3 Punkten géint Mamer ugefaangen. Gitt den FC Marisca roueg mol ënnerstëtzen. An dat gëllt natierlech och fir déi aner Sportsveräiner, zum Beispill den Handball vu Miersch. Och si sinn nämlech opgestigen, an zwar an déi héchsten Divisioun am Handball. An op den HB Miersch an deen Opstig komme mer dann och an enger vun eisen nächsten Emissiounen hei bei Miersch TV zeréck. An eiser Emissioun Enn August, do hate mer iech d'Uertschaft Pëtten hei virgestallt. Haut gi mer bei den Noper op Miesdref. Zu Miesdref do wunnen ronn 350 Leit a mir waren nees mat eisen zwee Guiden, dem Guy Pauly an dem Heng Krier ënnerwee. Miesdref huet zur Feudalzäit zu Miersch gehéiert, wärend Pëtten eng grouss Herrschaft war. A well Pëtte sou eng grouss a bekannt Herrschaft war, hu se bei der Franséischer Revolutioun geduecht, datt se och missten eng Gemeng Pëtte maachen. Awer fir do eppes dobäi ze huelen, hu se du Méisdref an Essen mat Pëtten zu enger Gemeng gemat, awer déi Gemeng war ni liewensfäeg. Et waren nëmme e puer 100 Leit do an dat war net alleng hei, mee och op aner Plazen ass dunn 1823 decidéiert ginn, datt déi Par, datt déi Gemeng net liewensfäeg war a se géif zu Gemeng Miersch bäigeschloe ginn. Also vun deem Moment u war dat dann eng Sektioun. Fréier ass vill méi mat Sektioune geschafft gi wéi haut. En anere Problem, dee sech gestallt huet, dat war, Miesdref huet ëmmer ofgehaangen parméisseg vu Miersch. A Pëttel war eppes fir sech. An dunn ass 1843 decidéiert ginn, eng Par Miesdref ze maachen, mat erëm eng Kéier Pëtten, Essen a Miesdref. An dat huet dann och eng 160 Joer gedauert, bis dann elo an deene leschte Joren och dat alles ëmgeännert ginn ass. Pëtten a Miesdref huet hir Populatioun net esou staark augmentéiert wéi anerer, well mer nach relativ wäit ewech si vun der Eisebunn, quitte dass den Zuch duerchfiert, mee et war keng Statioun hei. Wa mer elo op Biereng ginn, do ass d'Populatioun ganz staark an d'Luucht gaang an och zu Rolleng, well dovun der dovunner profitéiert ginn ass, dass ee relativ séier an de Süden an op an d'Stad koum, fir do Aarbechtsplazen ze sichen. Dofir war dann hei Déi zwéi Dierfer si méi laang Dierfer bliwwen. Zu fréieren Zäite war dat hënnescht, wat mer hei gesinn, dat ass haut de Veräinsbau vu Miesdref, Dat war fréier d'Schoul. Dat ass dann zu menger rietser Säit hei. Elo eng nei Iddi, déi elo opkomm ass vun de Pompjeeën, déi sech fusionéiert, fusionéiert gi sinn a sech. gëtt dat dote elo ëmgebaut zu engem Musée, soudatt den iewescht, den ieweschte Stack a sech méi e grousse Veräinssall gëtt an deen ënneschten e Musée. Dee Musée, dee gëtt awer esou gebaut, datt et a sech een oppene Musée ass. Dat heescht, et ass keng Persoun permanent dobannen, Mee et kann een duerch eng gliesen, e gliesene Sas kann een ëmmer eran déi Objeten, déi eis Pompjeeë versuergt hunn, zu allen Zäite gesinn. Déi Miesdrëffer wollte jo ëmmer eng Par ginn an dofir hunn se och eng Kierch gebraucht. An déi hei Kierch, déi ass 1840 gebaut ginn a puer Joer dono ass et eng Par ginn. Den Tuerm, deen ass eréischt no 1900 dobäi komm an et ass eng Kierch, déi e spezielle Stil huet. Wéint der gudder Akustik heibannen ass all Joer an dësem an dëser Kierch e Concert vun der Rencontre musicale de la Vallée de l'Alzette, organiséiert vum Här Mirkes. An dat war et och scho fir haut, fir d'Emissioun vum 15 September 2020. Schreift eis roueg, wann der Proposen, Ideeën fir Reportagen hei op Miersch TV hutt, natierlech och fir Luef oder Kritik. Fir haut soen ech Iech villmols Merci fir d'Nokucken, bleift gesond a monter an bis geschwënn.